Leitung buppi lawmte a kimu lungdam ing. Lai hoih mah. Pa ta Kha Siangtho min tha ta hen. Jesu ka Pasian lungdam ing. Kha Siangtho ka Pasian lungdam ing. Pa Pasian lungdam ing. Jesu kong ka bang na vang le na. Mi kong bangin pusuaksak in la, mi cina temsak in la, kikhel lote khelsak in la, kim lote kilimsak in la. Ka gen ding thu ah minthanna tang ta in, na vangliatna tawh tausak in, Jesu min thum ka Pasian. Tu-in ah kong gen ding pen Doctor Do Son Nung le Doctor Zem Pau Pu, Zem Pau Pu a cih tawh kisai. Thu ka ngen le Pasian pha lai ciang kong gen ding. Hih pen hong gen nuam hi lo in ah, mi tampi taktak kikhelh nading le zong vantung na tun ding ka deih na hi. Doctor Do Son Nung hiah Malaysia Zomi Nam Ni na thugenna tawh kisai manzaina thu ka ngen le Pasian lah pe, dia ciang gen ding hi. Tua ciang ah Zem Pau Pu tawh kisai na thugennate, Late sunga, Late lian 1, a neu 1 pan 3-nate na gennate tungtawn thu ka ngen le Pasian pha lai ciang gen ding hi. Doctor Do Son Nung gen masa ning maw. Na lianga na khit tangcin pen mi thatte le dawi biate bikin a zat dinga Zomite tungah a om hi. Hehpihna tawh hih bangin ah live ka kha laitak hehpihna tawh kuamah nang hopih kei un, Jesu min thum ing. Hong len peuhmah lo ding hi maw. Hehpihna tawh hong sam vet ken. Live ka kha laitak hong sam ken hehpihna tawh kuamah. Ina Doctor Do Son Nung ina Doctor Do Son Nung ahi zong a dang a picing Sia Khai Paute cihte pawl kuakua ina tangcin pun na mahmahte maw. Pasian min puala si lo le na gente na tangcin pun hehpihna tawh zang ken gen hi. Mate lian 15 a neu 8 pan 9. Marku lian 7 a neu 8 pan 13. A khanglui ngeina uh kipsak in Pasian thute hemkhia ina, note bawm, note fuahte kipsak ina, tua ciang tangcin pun tawh sang gen masa ning maw. Pasian na ama mite silh ding puan law nei. Ina i Korin masa lian 10 a bu. Tua ciang na i Korin masa a lian 11 a bu i sim kul ding. Tua takah dawimangpa dan a nuntak zia, kizep zia, pian ziate deih lo ding, thei ding, tua khit ciang ne khop ne thei pan ding, tua lote pen kong that lel ding hi ci maw. Ina i Korin masa a lian 10 a vek a hoih ta sim ding, a lian 11 a vek a sim ding. Tua takah nena Marku lian 7 a neu 8 pan 13, Mate lian 15 a neu 8 pan 9, tua tawh Doctor Do Son Nung thu hong gen phot ning. Ina tua tak ciang a ban pai ning. Tua takah tangcin puan pen ken 92 kum maw, 3 kum maw tel nawn keng e. Ka pianna ka khua pai ka ve. Kham ah ka pai leh, ka pu, ka pianna ka pu pen dawi siampu hi na. Tua pa bum le a namsau khat tawh kel law a vat tan ding a lam khangkhang na tangcin tua Doctor Do Son Nung hi a khih dan lian a tangcin dial khat khih lian. Ken en lian a hang bang hiam cih ka kan hiauhiau leh tua dawite ina tua tangcin puan a liangah a khih ciang bek a a lungkim. A khiatna ina a thu ka kan tak cianga no bang doctor no tak cianga thu kan lopi na nam lawk set pen pau ken ong ci nuam ka ve leh maw. Tangcin puan pen lawl tampi tak at tan, gentehna Falam, Khalkhate, Santangte, Mizote lawl tampi tak at tan Zote kipahtawina khatna. Nihna dawi siampu a minthang mahmah tua ka pu Thang Do Liante pawl dana mun khempeuh khawngah Kawlpi khawng pai le zong mi tu laitakah a kikhawm kei, a ki-umsak mahmahte khawng man dawi semsak kei, kibumsak kei, kilehsak kei maw. Ka pu dam lai tun a ki-umsak tata mah Kawlpi to khawng a mi bum le ai le a dim a om a cina le aisante kheng pai bum ki, sing kifihsak, ai kifihsak. Ina tua bangte zat ding beka leitungah a piang hi. Lai Siangtho a lente tawh kisai lo. Na kisai lai sia Pasian, Pasian na sem lo, dawi na sem hi lam gen nuam ka ve. Tua cak sia khatna. Nihna ah Doctor Do Son Nung, Jesu in la gen pak ning, hehpihna tawh. Kong hih man maw, ei mite lakah Zem Pau Pu le Doctor Do Son Nung pen gamtat zia le omdan pumpi kep dan tawh kisai a tom a, tom gen mahmah ni, kong zahtak le mi kei a ding ka zahtak hi lo. Midangte sang thupi kong sak zawk. Tua hi maw. Mi mawkmawk dangte sanga doctor bawng sawm pawlkhatte sang thupi zaw, siangtho zaw, tom gen ling. Kalkom tawh buaina om lo, sumgu sim buaina om lo, tua tawh kisai na kong zahtak hi maw. Ina tua ciang bek hi. Ahi zonga note Pasian mizat hi lo. I siang gen ding ka ve. A mawk se ve, a mawk paupau. Lai thei, lai siam tua bek hi lo. Mangpau thei, Manglai thei tua hi na, hehpihna tawh Pasian thu mawk gen, mawk gen nawn kei. I siam gen i king. Tua takah Doctor Do Son Mung pen na nuntakna tun hong kilamdang deh ve. Pasian lah hong gen ning maw. Na sa takah na nuntakna pan a mankan lo, a siangtho lo tampi tak hawk luan a luang khia ding. Men vo maw. Amah dam lai, kei dam lai. Men vo. Bangteng ciang pai khia ding ken thei lo. Na nuntakna ah na sa takah tui a kena a kikhawh suk sung a nin buak bang na nuntakna a buakhia a luangkhia pai mang ding. Thu pawlkhat. Na no maw, Pasian lah. Doctor Do Son Mung a tumin ah, Pasian lah gen phot ning, deihtak thu gen kei ning. Tun Zen Pa Bu, Jesu lah gen ning e. Ken thu mawk gen lo, teti tawh gen. Thu ken ciang, Jesu phat lai ciang, nga lah gen ning. Zen Pa Bu pen, nidang bang na dau pai nawn lo ding, kikhaktan ding na lampi, kikhaktan ding, kikhaktan ding. Tua ciangah, nang le nang a check ding na ve, Lai Siangtho a nuntakna, na bia check ding, nang bang ci dah kai ci, nang le nang a kivel ta ding, lungdam in Pa ta kha min thana tak ta he, Lai Siangtho simin hoih takin ah. Doctor Do Son Mung na nuntakna pan a nasa taka a lo luang khia ding. A kul le tua ciang thuman thei ding na ve. Tun, na neih vua homework gen ning maw. Leitung na pian zo, na thugenna uh kan ka ve. Vantung gam kitan thei hi cih zong a Lai Siangtho tawh lakkhia hoih taka sim a, hih bang i gamtat leh, hih bang dinmun ah i om lian leh hell kitung hi cih no gen ngei lo. Tua na gen lo, kei Pasian uh gen nawn lo, Jesu thu kong pia. Gen ding hi. Koi tak kitan thei? Mangmuhna a lian 20 a neu 4. Sihna pan mi thokik. Vantung mite i Pasian sawlsuk. Ganhing ciaptehna, zawbuk sawbuk a neite hong la ken. Johan lian 14 a neu 9 pan 13. Tua a zangte hell tung hi, Jesu in ensak Johan. Mangmuhna a lian 19 a neu 18 pan 21. A zangte keiman ka that ding. Mangmuhna a lian 2 a neu 20 pan 23. Suk zang hukte keiman kong pai keite ka that ding. Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 6. Suk zang hukte peuhmah kuakua kisai lo a vek un ah kong pai khit tak ciang ka that ding. Judah lian 1 a neu 7 ka that ding. Suk zang hukte. I Korin masa lian 10 a neu 5 pan 11. Suk zang hukte ka that ding. Pawl lungtang a neite ka that ding. Galatia lian 5 a neu 19 pan 11. Mi deidante ka that ding. Hell ka den nading. Johan masa lian 3 a neu 10 pan 15. A neu pan nai lo. Hih ciang gen ning. Na mo ding, na mak ding uh. Nupite, papite na. Bang hang a lau a deih lo tua pawlte, tua minamte ci. Hih bang a Do Sun Mungte na, Zen Pau Pute na, tua bang mi i deidan le, pawl i deidan le, hell kitung cingte tanpih lo tak cia tua hang i pai. A dangte khempeuh a gen lote a kibang. Tu laitak a Pasian hong lah gen ding pha lai cia tuni pen a huahsa full time hong gen ding ka no te kia. Bang hang kong it man ei maw. No mipi mai, mi tampi ta mai thu gen neu tak ciang a, hih bangte kitan thei hi i cih kei leh koi ci ding, bang ci ding, mo kician nei thei lo ding e, ma kician nei thei lo ding e. Na tanzi nei ding leh lau pah ding. Na hilh lo ve ci na ta. Hota ciang peh Pasian pha lai ve kei. Tangcin pon mi tampi tak zang mawk ka ve. Lai Siangtho sungah Pasian tate puansilh zia ding a limtaka om ahi ve. Siampite puansilh ding a tuam sisa ta ve. Tua bang tangcin pon khawng lawl at tante le bum lai a siamte bek i zat ding ahi ve. Na khanglui ngeina uh zia le tong khat zong deih keng ci ahi ve. Pasian zia le tong bek zang ding e. Tangcin pon khawng silh in a kipicingsak thei mahmah. A hangsan ning a ci bang khat dan a zumhuai thei mahmah ahi ve. Na hangsanna pen dawi a e. Pasian a ahih leh Pasian dan a om lian ding e. Tangcin pon gen kik ding hi. Leitung bei lo kuamah zang nawn kei un. Pasian a theih nai lo dawi mangpa mi a lian penpente kipahtawina a kibawl ngiat hi. Ka pu dam lai ve. Tuipi a pai vo Thang Nu Lian. Ka pu. Aman silh den a ve. Bum leh ding kithawi nak leh pen tua tangcin pon zang den a ve. Bang hang ken hi ka pu a gen sia hi lo ken. Amah dawi sia pui le lai tak ciang a ama pianzia man kong gen hi lo lai ve. Tua tangcin pon a dial a khih kei leh bum leh na dawi tan amah deih lo hi ve. Let tui ka mit mu hi ve kei. Kei kham a khat vei pai ngei ka ve. Tua kim lai bang hang Do Sun Mung nang sit ding. Zi le khawmpi khawng zong a sit tampi tak a om. A tuamtuam. Pau Khai te khawng bang. Zumhuai ka gen tha dah. I kipasalsakna le i kithumansakna, i hansanna pen Lai Siangtho in hih bang ci hi cih bek ai ve. Khristian mite pen Lai Siangtho kizang nawn lo. Pahtawina ahihna ka min thupi sakna a tawpna cianga body sutuamna nangawn a silh nuam ding nen vek bua. Minthang ina silh ding e note na. Tua dan e. Zangtuamna khawng silh ding e. Bang hang no Lai Siangtho ding nawn lo ve. Tua le Zen Pau Pu le Dawh Sawm Nung Tusai Lai Siangtho sim bang ning maw. Johan lian 5. Na nuntakna uh bang hiam cih thei lo ding na cih no thei lo na. Kipilsak mah ngawng bang hei laklak kei na. Hih vatvat ken no pil kisa mahmah. Ahi hanga note pen Pasian muhna mittaw tawh kibang. Naupang, naungek, nawitep tung tawh kibang lai na hi lo, gen dih ka ve. Pasian muhna maw? Leitung mit muhna pen dong duk tha. Pasian muhna kei kong theihna. Johan lian 5 a neu 37 pan 38. Tua ban panin kei a hong sawlpa Pasian in zong keima adingin teci a pang hi. Note in Pasian sawlpa thu um lo na hih manun Pasian aw lah za ngei lo, a maitang lah mu ngei lo, na lungsim uh zong ama thu a cing lo na hi uh hi. No Pasian in kei hih bang hopih in ah ken mu ngei ngei Jesu ci om ngei lo ve. Na thu gen lo ken en en e. No tua bang a mu ngei lote, tua bang vangliatna a nei lote Pasian thu gen thei lo ding cih pen Lai Siangtho gen ahi. Doctor tan gen ding ci lo. Master tan gen ding ci lo. Pasian vangliatna nei ding, Pasian mu thei ding, Pasian kio thei ding, tua bangte bekin Pasian thu gen thei hi ve. Note tua bang kammal pau ngei lopi. Bang ci maw ding tua. Luka lian 1. No, Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8. Vangliatna nei lo pen ka khat tawh suang khian Pasian thu gen pai khia kei un. Ahi ve. Sem kei un. Luka lian 24 a neu 44 pan na 49 en ding. Lai Siangtho siam phot un la no kisiamsak mahmah ding lo ko. Kei muhna le Pasian muhna bangmah thei nai lo no. Lai Siangtho. Lai Siangtho thei cih pen hoih taka a veka gen ngam gen thei zang thei tuate Lai Siangtho thei kici. Note in gen na gen uh pen tawm bek e, na gen lo a tamzaw Lai Siangtho. Tua ka gente na gen loh tak cianga mi khempeuh lamkhial mang khin e. Kong en man e maw? Luka lian 24 a neu 49 sim pak ning maw? Note na hihte tawh kituak lo na tak cianga note hanga mi tampi tak khial mang a hoih tawh kibang pung mawk. Zu dawng lo, za tep lo, mi tawh kilai lo cih ciang bek hi na. Note pen leitung mitmuhna mi hoih bek hi na. Pasian mi za thei thei lo. Pasian thu gen thei nai lo ding. Luka lian 24 a neu 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un a ci hi. Ngak ding. Na sangkau man sem lo ding, pau lo ding. Ngak khinkhin ding ci. Tua vangliatna pen Sawltak lian 3 a neu 6 a sim pak ning hi. Zen Pau Pu le Sia Do Suan Mung. Sia Zen Pau Pu le Sia Do Suan Mung a dingah Sawltak lian 3 a neu 6. Peter in ama kiangah sum ka nei peuhmah kei hi. Ahi zongin ka neih kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin lam na pai nading thu ka hong pia hi. Na nei hi Jesu. No Jesu nei nai lo e. Lai thei, Mang pau thei na, Kawl pau thei na, India pau thei cih ciang bek no lai thei bek na. Pasian nei nai lo, Jesu thei lo, a thei thei ngei lo, nam kha nai lo note na. Kong siang gen ai ve, no bang mi khan no lo na gen ka ve. Kong siang gen ai maw, mi khempeuh in thei bo. Kei gen lo, Lai Siangtho gen. No nei maw Jesu. Na thungetna uh ding ding in, dam ta in, Jesu in theisak in, dam ni teh, na cihna khat om lo pi e. Dam hi, en in, ci om lo pi e. Tua ciang no Pasian mi za thei thei lo. Marku lian 16. Mark chapter 16, verse 17 to 18. No Mangpau thei na tak cianga. Kei Mangkang ngam om e, ken tuamtuam thei ta e. Okay? I om le thei hi lel lai. Mipi le lo tua pen thei hi lel. Ahi a, Pasian mi zat cihna hi tua lo tua pen. Mangpau thei khong pen a thei ta thei hi lel. Marku lian 16, a neu 17 pan 18. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keimah hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Guttui a dawn hangun bangmah ci lo ding uh a, cinate tungah a khut nga dingin cinate dam ding hi. Note tua nei maw nei lo? Thu ka ngetsak hih bangin dam maw? Pasian om takpi cih bang na kam uh pan pau ngei lo pi e. Om lo pi e. No action. How I can believe you? I cannot believe you, ai ve. Up thei ni note, no Pasian mi zat cihna tetti om vet lo. Mawk gen hi la la ve. Mawk gen. Tua cianga James a lian 5 a neu 13 pan 17. Na pawlpi sung bang a dam lo le lungkham om le pawlpi sung panmun neite sam un, thungetsak dam ding ci. No tuate nei ngei lo ve. Mi cina khat in thungetsak le cin dam ding cina hong lunggulh ngei lo ve note. Na thungetna ah mi dam tak ciangin ah ciang kizun ngei lo pi e. Tua ciang a mawkna Pasian mizat hi lo. A tawpna gilpi zat hi ta hi tua. Lauhuai mahmah. Gilpi zat. Philippi lian 3 a neu 19. Gilpi zat hi mawk e tua pen. Tua tawh man lo lai. Mate lian 23 a neu 23 le 25. Note la vangam lut nuam lo, a lut nuamte na khaktan uh. Note thugen hong um teng khempeuh tawh note na thugen hel tung ding a ci a tung lian ahi tua pen. Bang hang? Vangam tun theih nading thugen dingte pen vangliatna nei ding Pasian kio thei ding. Tuate na en en hih lai sa lo man mah hi. Kei Pasian tua bang hopihna, tua bang piang ding ci gen thei, tuate thugen bek um ding ci a ve Jesu in. Vangliatna nei lo pen pau lo. Zum hoih luai lo maw? Lai theih masa sa pau le no sang a siam lo dang na lo tam mahmah. Kei ka tate bang tun Mangpau mah la siam mahmah ta. Tua le amaute na pawlpi phut ding maw, kisai lo pi e. Pasian hopih a pawlpi phut a ci le tua bek siam pi siam pi sem ding. Tua bek kisai lo pi e. No pawlpi khong kem mawkmawk, mipi khong uk mawkmawk. No sang kei ka tate tun Mangpau mah la siam zo ding ve. Amau pawlpi kemsak ding maw, kisai lo pi e tua. No Mangpau thei bek e, Mang lai thei bek e. Tua bang dan mi ngai kham lo ding a, Jesu in tawh thung piak a ve. Pasian nang pawlpi kem a sawl maw? Bang hun ang sam ahi a, bang hun sawl ahi a? Sawltak lian 13, a neu 1 pan a neu 3na sim pak ning. Pasian sawlte, Pasian sapte pianzia i theih kul ahi ve. A neu 2na sim ning. Sawltak lian 13 a neu 1 pan 3 hi na. Pasian a dinga khensatna nei ta um ta uh. Paulute. Paulute. A nga Pasian sawl lote amau sem thei lo, sep khun ngah lo. A neu 2 pan amaute in antangin Pasian bia in a om laitakun Kha Siangtho in amaute kiangah keima na sem dingin ka sapsa ahih manin kei a dingin Barnabas le Saul hong khahkhia un a ci hi. Amaute in zong antangin a lu tung uah a khut uh nga in thu a ngetsak khit uh ciangin a kuankhiasak uh hi. Tua dan e. Gospel vak ding, mundang crusade bawl ding, khawmpi bawl ding kisap lai leh Pasian hong hopih lian ding, va pai o ka ta, tua bang gen o, tua bang sem o hong ci leh bang pai ding e. Mawk pai lo ding e. Hong ci leh Sawltak lian 10, Peter gospel vak a om laitak a galkap mangpa vantung mite in hopih. Peter sam o ci, samsak. Tua ciang Peter tu a mang mah, a mang muhna a khiatna thei lo, lungngai om. A gilkial a inn tungah thu ngen a lungngai om laitak a Kha Siangtho in hopih. Nang sam hote va zui o. Tua ciang a tom gen leh a kilem vet lo ding Peter pen minam lungtang nei, pawl lungtang nei tak ciang a, no Jew, no Gentile mite, thup lo mite, voksa nete, vun atte, vun at lote ci a a kokote tak ciang a Kha Siangtho in va pai in, nang sam hi ci. Ha? Pai lian. A taktakin nang le kei pen kiho ding kingah lo. Lam pai khawm ding, an ne khawm ding kingah lo. A yang na kuamah deih nawn ken, mi deih, mi deih ken Peter va zui nang ciang kong zui hi. Tun Cornelius galkap mangpa in a sam. Bang hih ding ka hiam? Cornelius in a khuk ding biak sawm. Hei, ding o, na le kei kibang. Bang sem ding sam na hiam? Ok, Pasian thu gen in. A gen tak ciang a nasia tak vangliatna tawh mite kikhel, tung thum bang kikhel pah. Kamtawn pah a pau tawh vangliatna a ngah tawh a dim a om pah. Pasian in hong sawl leh pai ding, mi sap tawh pai lo ding ci nai. No mi khat sam peuh leh America pai no lead dog bang pai pahpah. Pasian sawl maw? Tua bang sum na mawk nek uh dam thei lo ding ci ve. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Aw, dena Pasian hong muhsak mangmuhna a khiatna ka thei tun. Dr. Do Suan Mong le Ziam Pau Pu pen a na an nena tun tuan vua dam lohna le a siangtho lo nuntakna pawlkhat lut ding. Tun thei ta ni. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. No thuman hilh lo. Theisak lo. Hong kipia peuhpeuh. No nek ding siampi, siampite nek dingte ne ngam in a, siampite sep ding, siampite gen dingte gen ngam lo, gen thei lo na tak ciang a dam lo ding. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Eno. A thupi ngap lo sawm a khat teng a piak ding gengen pongmawk uh teh. A thupi taktakte hilh kei uh teh. Na nek khempeuh uh a dam thei lo ding ka bawl ding, Jesu ci mawk a. Dr. Do Suan Mong le Ziam Pau Pu dam lo ding nen bu. Dena ken ka muh om ai ve. A khiatna ka thei uh tun Pasian theisak a. A khiatna. A an nek buah, a vom miai muai, Messi a bang, engineer a bang pawlkhat kisungsuk in bang ken tel lo ve. Tel lo ka tua gen nuam lo, tu Pasian theisak gen ka ve. Na nek na tungtawn a bang an nek kisai lo. Voksa bawngsa bang tui siangtho na dawn zong a, a dam lo natna ngah ding. O le zunkhum hi ve, o le sikhang hi ve, o le cancer hi ve, o le accident hi ve, o le mittaw khel a bil ngongte hi ve. Ngah teitei ding. Ama khan ken Pasian lak. Pa Ta Kha Siangtho min than pa tuan tak ta hen. Vantung ah kitan thei hi ci-in a tentan pian ah kuang liang in ah na gen nop kei vua hi leh Pasian dawm kei ta hen. Bang hang kong it man hi ve. Na gen nop kei a hi leh Pasian min tawh an nei lo. Pasian thu gen nawn lo. Tua kitahna teng gen ning maw. Leitung na pian zawh nang mipi mai sim ngei lo, hilh ngei lo na tak ciang tun ken gen ding. Tun gen theih na tak ciang na hilh nop kei leh Pasian nang vat ding ta. Mangmuhna lian 2 a neu 20 pan 23. Mangmuhna lian 19 a neu 18 pan 21. Mangmuhna lian 20 a neu 4. Mangmuhna lian 13 a neu 15 pan 18. Mangmuhna a lian 16 a neu 2. Mangmuhna a lian 22 a neu 15 pan 19. Mangmuhna a lian 21 a neu 27. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8. Puan kangsilh cih pen a siangtho tak a nungta a cihna hi. A khiatna. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8 pin ta sim. Puan kangsilh a cih mun tampi tak om. Tua pa khiatna lak lo. Mun khat bek a lak. Tua tak a lak lian. Tua ciang kamtuam pau. Mangmuhna a lian 19 a neu 1 pan 6. Elo, hallelujah, tawh kisai zong. Note gen ngei lo na ve. Zen Pau Pu le Doctor mo gen ngei lo. Ei lai tawh, hallelujah ci gen lo. Hallelujah khiatna pen Topa phat un, Pasian phat un, pahtawi un cihna ahi ve. Tua pen hallelujah a zangte, a mudahte, note hilh ding e. Na pawlpi mite na a mudah kei ve leh. Tua ciangah bangci hilh ding. Hih pen ei pau in a Topa phat un a cihna hi na, kimuhdah na hi kei, i u le zang, ei pau tawh Topa phat un a cihna hi ci a, na hilh ding uh ahi ve. Muhdah ding hi lo. Bishop Lian Khen Hang in zong haih gengen a ve. Hallelujah khawng ci ci mawk ci. Hallelujah pen Mangmuhna a lian 11 neu 1 pan 6na sungah guk vei om ahi ve. Van pau ahi tua pen. Hebrew lai tawh en ve uh a. Ei lai sungah hilhcianna sungah kiat. Hi dante sungah kiat lo. Kawl lai tawh om in ci en ve uh. Mang lai tawh en le om pah ding. Tua tak ciangah ei lai tawh na muh kei lo. Mang lai en ve uh, Kawl lai en ve uh. Hallelujah khiatna bang, Topa phat un cihna hi le lo maw. Bang hang tua heh pong maw. Bang hang tuate tawh pawlpi mite hong kisia hi a. Kamtuam pau khawng zong. Marku lian 16, a neu 17 pan 18. A om ahi ve. Tua a ngah lote, Pasian mizat hi lo. Pasian nasem hi lo. Dawi ui hi pah le lo. Jesu ci ve. A om den ngah ding, na ngah kei dawi hi pah le lo. Dawi zawh na ding kamtuam pau pen. Vangliatna ngah na ding kamtuam pau pen. Kamtuam pau pau in a vangliatna a nei lote ui suk, ui zang huk hi le la. Phuak tawm gu ta hi tua. A kamtuam pau pau det. A suk, a zang huk. Sum gu, zi lai, pasal lai. A nupa kihta lo, a tate pata zo lo, a zi kihta, a zi lel lai. Tua kamtuam pau dawi, ai, dawi, ui dawi. Pasian khempeuh kamtuam pau pen thuman, vangliatna nei zo. A innkuan sung zo, control zo. A pumpi zo, control zo. Kamtuam pau pau biang buak pong maw, ui tawh kibang. A pau lote khong neu muh lai. A pau lote a paute la dawi a mu. Kibang, sa tel tung kina bek buak. Marku lian 16, a neu 17 pan 20 sim suak. Kamtuam pau tawh kisai. A man kana bang hanga ngah hiam cih leh, mi deih lo, pawl deih lo, inn khempeuh, khua khempeuh ah, biakinn khempeuh lut kawikawi in ah, a thuhilhna mansa ka ta ka pia ci pan ve Jesu. Nang pawl bek a lut nuam, mi pawl a lut nuam lo, Pasian thu gen ah. A tungah Seven Day, a vei lamah RC, a tak lamah EBC, a nungah Laipian, gentehna. A mai a tuiphum, lut nuam lo. Ama pawlpi bekte khe pai, a pawlpite lah a suk zang hu vive khawng hi lai leh. En lai cin, a sum gu vive khawng hi lai leh. Zawltan ei bulom tak pawlpi khawng hi lai leh. Bangmah de tua, hell tung di vive lo tua. Kong sin gen a ve. Kamtuam pau na ngah kei leh Pasian thu gen thei lo. Ai, a lo ai ve tua pen. Um lo cihna pa ai ve. A tua kamtuam pau a man kan na ngah leuleu le la, vangliatna nei ding, siangtho ding, cip sinsen di pa ai ve. Hai pau lo ding, Topan tuang cihna, hi den pong bang hi bang om lo pi e. Teti om lo pi e, tua Topa ui Topa ai tua. Bata ciamteh, numei bong song khawng, online khawng ah, thu maw gen lo, ui suk bangin ah. Zum huai thei mahmah. Na nu nei leh, online khawng gen kul lo. Na bangkat a, a khe nam, nek, thu dong, na su huksak lo, na za huksak lo. Na nu na pa nei leh, online khawng gen se lo, zum huai. Na hangah a mai zum lo ding, a min dai lo ding na, na su kem, na zang kem, na bangkat a, thu dong. Na pai na dingte ama mah dong, hong phal kei pai lo. Zan khawm le khawm cianga, la sin ni khawm vak se lo su man, za hu man hi lel. Zum huai thei na na, ne le pa i na kha on le gen kei, bang zum zuau hu pia ve. Nai le na su ken, zang ken. Na hang na nu na pa mai zum ding, da. Kike. Ui su bang lo. Thu dong, nam. A pon sawpsak, an huansak. Na set a gim lo dina, nang sem, nang vak, na it leh. Na barkate ap, na sumte ap. Na zat nop ciang ngen, kik khawtakin siang gen dong. Na it leh, na se ya ui. Online numei su, zo bang no su banga, a hai cekcek tam mahmah ta. Pasal tam ciamteh. Tua bang mite na zi ding deih ken. Na mo ding deih ken. Numei khawng pen limtaka kikem ding thu ngen ding ah, ka Pasian ka inn sungah na hauhna na pilna hong zangsak in cia Mary banga na omna hauhna in buluh tawm ding ah exercise bawl. Sarah bangin ah na pasal thu mang ding ah exercise bawl. Peter masa lian 3 a neu 1 pan 7. Mary, Luka lian 1, Mate lian 1, Mate lian 1 lian 2, Luka lian 1 va gen sim. Lo kho lo, sum zong lo, mi khem lo, a omna, a hau pen pil pente, diamond te, dollar te va puak. Tua tawh Mary nopta nungta. Sawltak lian 2, Sawltak lian 12. A inn ah thum mi khem lo pai nuamsa thu ngen den. Numeite lawtu dan hi. Ui su bang pasal uk noma diang doidoi. Pawlpi kem noma diang doidoi. Mo khat nei le lah kilem thei lo. Ui dawi. Na mo a it ding a kikhel sak ding vangliatna tawh kidim ding na Mary bang Sarah bang na inn ah om khin khian. Dit bang lo. Na pasal thu a mang sinsen ding Sarah bangin ah Topa aw ci ding ah nang kizo. Pasian nang thupha pia ding. Numei ta huan tua ciang hi le lai ve. Ta zong kem thei lo, pasal zong zakta thei lo. Vokpi khahkhialh bang litlut ngana. Zum thei lo. Mi hanthawn ding kha vak nuam lai. Lit bang. Kidawm, kong in man, mipite. Dr. Do Soi Mung le Ziam Pau Pu, Jesu min tawh thu kong pia. Kong it mahmah, kong ngaih mahmah, kong zahtak mahmah, leitung ci le sa tawh kong zahtak mahmah hi na. Tuni a bang hang gen pia hiam cin, na ciam pia leitung buppi na. Lai theihna pen sangkahna pan kingah lel. Pasian mi zat cih pen hopihna aw za ding. Vangliatna nei ding. I inn ah, i vak vak tun ah, i veng pam ah, Tulsa sung bekbek ah Pasian kizatna tua uipite bangin a gen dingte tawmsan lo hi. Mi cina a dam cih khawng, mi sisa a tho kik cih khawng. A nga pan a thu pia, a inn a dawite, a tate sung a dawi lutte khawng a kihaw khe, tawmsan lo. Topa minthan tangtang hen. Tuate tawh kei buai keng. Nisimin Pasian kizat theih nadinga ka cip kei leh, tuni zat thai zing ciang zang kei leh mawk na hi lel lai. Na thei bia. A beisa hong zatna thupi nawn lo. Tuni kei Pasian hong zang hiam? Hopihna ka ngah hiam? Mang ka mu thei lai hiam? Vision ka mu thei lai hiam? Ka Lai Siangthote ka duhtakpi, ka nuntakpih hiam cih pen nisima i ut laitak i sih ding bek kisam hi. Tua lopi in a beisa Lai Siangtho ka thei hi, ka kah hi, Pasian kei zang hi ci a mawkna le. Lan tawi khawng a awng kei ci khawng, lim pusta dan tawi khawng a thungen a vak kei ci khawng, na um kei un, kong siang gen, na um kei un. Tua a tam gen kei ning, na um kei un, kong siang gen. Um ken, ken thei. A kul le malam ciang gen ning. Nong khawl thei kei uh leh, lim khawng, Jesu lim khawng suang in a, tua khawng tawh thungen a vak, ui sum pawl pe sum gugu te tua te ken thei. Lan khawng tawh awng mawk mawk. Zang hu. Ken thei. Ui.